Jangan gigi kak. Bapak. Sige pa tayo na may maing. Tama. Jangan lupa subscribe. Ini gratis. Masak apaan ibu? Ini goreng. Jangan ribut ketemu bapak. Kagak ribut ya. Kasih kucing itu. Ini. Biasa begini. Keras. Apa mau balik? Kucing kan suka mie goreng. Kapan ada kucing suka mie goreng? Bukan, kucing kan suka ayam lapar dibikin tidur. Lapar. Kepikiran apa ya? Bapak, ngerti ini kucing kenapa? Bersuara ini. Nyaman. Tak bersuara. Hei, kelihatan kucing. Bapak. Halo. Apa yang bikin begitu? Apa yang bikin? Bikin. Bikin tidur. Enak tidur. Apa? Terus apa mau? Kak, ini mau pakai. Ya. Kucing. Terus apa mau? Punya ke ide. Punya ide apa sih? Alas saya ide. Awi. Kalau sekarang saya ideku. Ideku. Ada ideku. Ide kucing. Kali putus. Terputus ideku. Lima kali ada pekannya. Aku suka kalau situ. Di belakang kau. Suka lagi. Terus tidak suka itu. Iya. Kucing. Mana? Kucing. Mana? Lapar ya kau. Jangan gigi kak. Bapak. Suka bertanya nama ini. Suka bertanya nama ini. Bisa. Gigi. Biar kamu gigi karena suka jika ada bilangnya sakit. Nyaman gigi kalau digigit. Iya. Ini apa? Suka
Ini. Hah? Wow, itu ya kalau tangannya. Kelihatan nih. Kelihatan kucing. Oh, gimana itu? Mau pergi mana? Tahu. Biar pergi. Dadah. Pergi mana? Dadah, kucing.